Kongka begini, Ramadan. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau manre ko ramalangi, nattungka manre ko essoi tanpa uzur, suro iya tuttolai puasana 60 essona. Tennia berhubungan badan, manre siba minung. Iya ko Imam Syafi'i kan nanti berhubungan badan baru bisa mengganti 60 hari toh. 2 bulan berturut-turut. Iya ko Imam Malik nasade, namo manre. Aja kama makalasi matu. Ko botting paru na macinna. Nasa jolo tello minung nappa berhubungan. Ka wae mi pabatali puasana to. Tennia hubungangnge. Berarti siaga natolai? Ciddimi. Apa minungi? Coba deh. Jadi Imam Malik itu menghalangi orang mengakali agama. Kan makanya Imam Syafi'i berhubungan badan, ya ko berhubungannya batalkangi puasamu, berarti mesti muselle 60 essona. Makanya mako to minung jolo nappa berhubungan. Kan tennia hubungannya pabatali, wae rinungnge mi, berarti ciddimi tolai. Itu kare. Itu Imam Malik menjaga ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, sidang jamaah tasbih, sidang jamaah maghrib, wabil khusus yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda selaku Amir yang sempat hadir bersama kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, nasaba hidayah sibawa taufik napasiengkangngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, dan itu hidayah dan nikmat yang paling besar. Nasaba degaga teppe kaminang maraja, degaga pappedalle kaminang maraja pole ri Puang Allah Ta'ala kecuali nikmat iman, Islam, dan ihsan. Itu yang luar biasa. Makanya, yaitu di paccaramae sering kita sampaikan. Maka nikmat yang paling besar adalah nikmat Islam. Sebab magai, ya ko sellemmui tauwe, kemudian dia wafat, maka itu jaminannya adalah surga. Jadi, ini itu adalah nikmat yang besar. Engka pesanna Nabitta di akhir hadis akhir zaman itu, ya'ti fi akhir zamani min ummati, mati di akhir zaman engka ummakku sellengi ri wettunna ele tapi kapere di waktu malam. Jadi makanja teppe'na mo wettunna ele tapi wenninna dia sudah kafir. Jadi mudah-mudahan kita tidak mendapati masa itu. Jadi makanya safari ini sitongenna tujuannya untuk selalu memperbaharui dan memperkuat keimanan. Itu tujuannya, sekaligus dia adalah syiar agama. Jadi, mudah-mudahan kehadiran temaneng nassabari iya amala engkai jami wenniwi mancaji leteang. Imma gina mancaji atajangeng asagenangeng matti ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng diberikan naungan di yaumil akhir, di mahsyar. Kemudian kita bisa mendapatkan jaminan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Untuk iya sitongenna ulengnge, Pak Bu, ini adalah bulan Rajab. Iya, ko to melo bahasi tentang kaidah yang paling utama sebenarnya itu kan kehadesanna Nabitta. Makanya Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah. Syahru Sya'ban syahri, syahru ummati, syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang, ulenna umma'na Nabitta. Degaga uleng iya 12 tania ulenna Puang Allah Ta'ala. Allah yang memiliki itu. Tapi magi nengka nakhususkan ciddi dalam hadis. Makkeda iya uleng Rajab e ulenna Puang Allah Ta'ala. Itu berkaitan sibawa amaliyah. Jadi aga parellu ipigau iya ulengnge, aga makanja ladde ijama iya ulengnge, uleng Rajab e selama satu bulan, itu adalah memperbanyak istighfar. Saba ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki lolongeng addampengeng pole ri Puang Allah Ta'ala, tillauni okko uleng. Tillau. Makanya kita diminta para ulama itu untuk memperbanyak istighfar di bulan ini. Istighfar kaminang maponcoe, astaghfirullahal azim. Iya ko meki malampe-lampe, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko melo mopi yang agak double istilahnya, selain istighfar, engka to illau leangnge, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iyaro, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iya mi ko meloki iya sempurnae, istilahna makanja ladde, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu yang paling sempurna. Nulle mega de napala. Iyana riaseng sayyidul istighfar. Salah satu doa yang paling dicintai oleh Allah dan salah satu doa yang sangat dibenci oleh iblis. Magai kahaddesanna Nabitta. Nigi-nigi tau baca ri essoe pada siang hari, namate iyatu essoe, itu ada jaminan surga atasnya. Na nigi-nigi tau baca ri wennie, namate iyatu wennie, maka dia akan masuk surga. Degaga agaga nakkuragai ibellisi kecuali patamai ranaka umma'na Nabitta. Tapi iya ku iya mo nabaca, najami Puang Allah Ta'ala isi suruga. Maka inilah yang paling dibenci oleh iblis. Maka yatu ampai pintu masuk surga itu luar biasa. Pintu masuk surga itu luar biasa. Maka ega laleng natarongi Nabitta. Bahkan upasangi engka pintunna suruga, istilahnya engka bola ki lalenna suruga masempo ladde. Ya kokkoki lino mabbangu bola, de nirulle pajaji bola ko 5 mi. Engka ga tau mulle pajaji bola ko lino ko 5 menne nabangun? Tidak. Tapi engka bola ko suruga wedding lolongeng de nagenna 5 menne najaji. Aga iyaro? Membaca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap pagi. Itu hadis Nabi. Na nigi-nigi pannennungengi Qul Huwallahu ke-10 setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Makkomi tu, de naga cau gampang ero, makunru tongenni ko de tulle. Itu. De nagenna 5 menne ya. Paling matanre 2 menne na selesai. Tinggal mampukah kita dawamkan istiqomah? Mampukah kita lakukan itu? Jadi ini penting, makanya iyatu ampai ko puraki massempajang subuh, iya ko depa tulle monroi tudang masikiri matterru sampai waktu syuruk, silahkan baca sikir ini walaupun berjalan ke rumah. Qul Huwallahu tabaca. Magi Qul Huwallahu, Pak, na penting? Surah Al-Ikhlas itu tidak ada keluar dari Allah. Semua menunjuk Allah. Bahkan engka sahabat itu diangkat menjadi imam, napuji ladde nabaca Qul Huwallahu sampai protes. Jaji imam Qul Huwallahu asenna. Sampai diprotes. Tapi ketika dia diprotes dan Nabi tanya, "Maga memang ina tuli Qul Huwallahu jegare mubaca?" Alasannya ada dua. Yang pertama, di surah Al-Ikhlas itu tidak ada yang keluar dari Allah, semua menunjuk kepada Allah. Kemudian yang kedua, iya memang topa sedding namanyameng sempajakku ku iyaro baca. Maka Nabitta, karena kecintaanmu kepada surah Al-Ikhlas, maka engkau kelakkan bersamanya di dalam surga. Itu barakah. Jadi itu ampai, Pak, Bu, ada bacaan-bacaan tertentu itu yang luar biasa. Makanya itu imanna Nahdlatul Ulama di desa-desa, ya ko mattarawe tuli Qul Huwallahu tu, Pak, melo itama suruga. Atau ini penting saya sampaikan dan itu kadang menjadi tradisi di masyarakat gunung. Biasa ko bulu e ko to menre mattarawe ko di daerah-daerah pegunungan itu tuli Qul Huwallahu tu rakaat kedua nah. Nah, itu sebenarnya. Dan memang ada dasarnya. Sayyidina Ali kan pernah itu diberikan hadiah surban oleh Nabi gara-gara surah Al-Ikhlas. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi mulle patemma i Korangnge siwenni nabaca, pura massempajang Isya sebelum masuk subuh sudah hatam. Siapa yang bisa, maka saya akan berikan hadiah. Mangaji Umar, mangaji Abu Bakar, mangaji Utsman, mangaji Sayyidina Ali. Tapi iya sahabat e mangaji degaga temma, kecuali Sayyidina Ali. Iya Abu Bakar mangaji, pas bas subuh te napaja, tellu lampa pi natemma. Iya Umar dua lampa, Utsman itu masih dua lembar setengah. Itanai Utsman, bagaimana dengan Sayyidina Ali? Makkeda Utsman, aja banna tapodangi, aja banna tatanaiwi. Nanappaki mappamula mangaji natinro. Kan idi siganrusu mangaji lettu subuh de to matinro engka alena nasilalona buka Korangnge na depa naibaca sitengnga geso na. Kemudian makkeda Nabitta, kan mangaji moto, taroni tana-tanai. Kemudian ditanya, "Ya Ali, maga Korammu?" Naseng, "Katellu patemma." Tasela sawa, ya nangka katellu. Nanappaki mappamula muatinro na. Makkeda Sayyidina Ali, "Saya pernah mendengarkan engkau Rasulullah menyampaikan bahwa siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali," dalam hadis yang lain, "siapa yang membaca satu kali itu sama dengan sepertiga Al-Quran." Di hadis yang lain mengatakan, "Nigi-nigi baca ketellu, pada ko napatemmai Korangnge kacicang." Na akkasera ubaca, ya Rasulullah, berarti ketellu temma. Nabi mengatakan, "Engkau yang mendapatkan hadiah." Coba. Makanya ini penting. Tapi aja to sinero tuli tabaca to. Di tengah ini jadi masalah. Jadi kadang kita jalan pintas. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, yaitu ampai, Pak, okki lalenna agamata, ini penting saya sampaikan, penting sekali ini. Karena kadangkala orang itu istilahnya membuat agama itu susah. Sebenarnya agama itu mudah. Magampang ladde itu agamata. Saya kemarin sempat kaget ketika mengkaji kitab dan mendengarkan sedikit potongan ceramahna gurutta. Almarhum almaghfurlah Kiai Haji, gurutta Kali Sidenreng. Engka tau biasa makkutana, makkeda, "Puang, podang gurutta, de toro madosa ko de wassempajang?" Makkeda gurutta, "Mage?" Naseng, "Na de je ga wapala bacana sempajangnge." Kade gurutta, "Guruiwi." Nasai, "Maka je raji purani waguru, de ulle mapala." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo. Kega de muapala?" Nasaba bacana sempajangnge, makkeda gurutta, "Iya tu ko baca sempajang waji, limami. Nomoro siddi, Allahu Akbar, waji itu. Nomoro dua, Fatihah. Nomoro tellu, syahada. Nomoro eppa, salawa. Nomoro lima, bere selleng. Dega muapala iya limae?" Nasa, "Iya ko iya tu apala." Nasa, "Sempajang, namuapala na tu." Nasa, "Mana kepiku ji yasengnge?" Nasa, "Iya tu doa iftitah sunnami. Iya ko de mubacai, de mi gappalanna mulolongeng. Tapi essa sempajammu." Surah sesudah sholat juga tidak wajib, sunnah itu. Iya ko degaga muapala Quran aja na roko bano ko pura no mabbaca Fatihah. Kemudian bacana roko e de muapala aja na muabbaca roko bawang no. Apa bacana roko e sunnami, wajib roko e. Jadi rokona mi tu wajib, iya ko degaga muapala roko bawang no maringerrang. Tokko pole roko e, sunna tomi bacana. Pelaksanaanna mi wajib. Sujuki, wajib suju e, bacaanna sunna. Iya ko tahiyya e dua mi wajib, syahadat dengan salawat. Iya tu salawat e dua, engka yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu naitambai kama shallaita ala Ibrahim. Iya ko salawat biasa makkeda mi Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assani iya tu, namo de tabaca tahiyatul mubarakatuh, namo langsung mattahiyya makkeda bani, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah." Selesai. Assa ko mabbicara sakie. Makanya, makkeda gurutta, "Muapala ga iye?" Muissa ga baca Allahu Akbar, nasa wisseng, nasa muapala ga Fatihah, nasa wapala, nasa macca ko massahada, nasa macca ka, massalawa, nasa macca to ka, mabbere selleng, nasa macca ka, nasa assempajang no. Namuapala mana mo tu bacana na wajib ewe. Imonri pia tu. Tu batena gurutta meringankan agama supaya orang bisa melaksanakan sholat. Dena pada idi toli massempajangnge memang, parellu pegege bacana supaya megege appalanna. Kappa dongeng to. Iyanatu ampai aja tapassakan makkeda tau de nengka nassikola, matoa mani namelo massempajang, melo hijrah naseng alena, pappura de nassempajang, 60-na tau de nassempajang, tarekeng. Pekkon tau makkero. Misuro mangaji de naissa mangaji. Misuro baca Allahu Akbar kabira, namo iyaro de to nanulle mapala iro. Iya ba maniro kada Allahu Akbar. Roko maringerang. Itu. Kayak miro wajib roko e. Makanya sholat itu sangat mudah kalau kita menghitung yang penting sah. Inilah kemudahannya agama. Cuma engka cedde persyaratan. De nawedding massempajang tudang te to mangala tettong. Ko sempajang parellu, yang ko sempajang sunna wedding. Makanya tu ko tite ko Makkah, ko Madinah, ko mattarawe tauwe, nalai 20 rakaat. Maka 20 mana rakaat ko roto. Pa mega to tu to nasameka maccio ri Makkah. De na bisi, de na ladde bismillahna. Tapi ko mattarawe ruami rakaat. Acciori tu 20. Itu. Engka kana kataruntu Makkah mattarawe rua rakaat. De na kato. Tuli 20 najama. Ngere. Madinah kan juga begitu, 20. Jadi, makanya ko meki mappangewa pa dega purana. Yang pe makkeda kasiwenni pakajaki bani. Pa mega toje tu to tuli tauwe mini ta massempajang de nangka naparesse sempajanna. Karena tu nasa yanu massempajang tuli tattongkang uttuna. De na marigaga. Ayo nena ro tau rusu. Nakalakan ini jadi masalah. Makanya upasengi makkeda untuk, makanya anak-anak kita, iyaro nana'ta mabiccue, nappai magguru, usahakan memang ni nasempajang. Iya bana jo tapagguruangi limae. Tapagguru roko, pasukkui roko, na makkeda makko garakanna. Monri pe tu bacana. Iyatu nana'na biccue magai. Iya ko massempajangi, pattola bala nomoro sidi. Puang Allah Ta'ala itu makkeda, "Inni ahammu bi adzabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Tame garisi anak-anak biccu itu le massempajang. Makanya ko engka anak biccu lo massapari, tabaccui. Makkeda marukkai, de na marigaga. Magai, engka haddese'na Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu menurunkan berkah dari langit. Tapi anak-anak biccu umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, itu yang dimaksud. Itu penting. Makanya harus dipahami, Pak, mega to tu to mapeddi isi ko engka anak tama sigi. Peddi isi. Makanya sebenarnya cuma mau dibalik. Melo mi balik persepsi. Kan makkedaki, paganggu. Meki husu massempajang namaka rukka, tabale gare. Nalai deceng nengka marukka, weddingi nassabari naiya tarima sempajakku. De naganggu itu. Tabale ni gare. Itu. Iya ko makkedaki anak-anak parukkana paganggu-ganggu massempajang, yang peddi uluki itu, enak nasi anak. Oh, makere-kere. Tapi iya ko makkedaki nalai deceng nengka anak biccu, tama massempajang, nasaba magi, wedding jaji nassabari naccio sempajakku itarima. Karena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Itu luar biasa. Makanya ulama itu sangat memperhatikan anak kecil. Kenapa? Karena nasaba dega dosana. Tapahang ya? Dega dosana. Makanya dia termasuk waliullah. Makanya ko meki massumbang, makanja ladde tu ko ana'ta biccu e taleddi nalena massumbang. De na riya tu. No? Tidak riya, kemudian dilatih. Kanja ladde tu. Jadi talengi anakta naparikantongi nappalena supaya ipagguru tu mabessa. Itu penting. Jadi latih memang ni anak-anakta. Talatiwi. Saba iya makkokkoe generasi, Pak, marejji. Oh, makarejji. Makanya Nabi itu mengatakan, "Didiklah anak-anakmu melebihi pendidikanmu karena dia akan menghadapi masa atau zaman yang lebih berat dari apa yang kau hadapi." Ya, marejji. Kadang sekarang itu berat. Makanya upasangi, ini juga wasiat saya. Hanya sitongenna je tu ko to melo maddeke-dekeng ibadah ka de nametta to. Tarekeng gare, siaga tata massempajang. Tarekeng gare. Ko 5 menne siddi wettu, berarti 25 menne massempajang to. Namu iyaro 25 menne kamana toni koro sigala-gala. 5 menne massempajang, namu iyaro mega toni lesse. Tinroni aro taro sandala kona sandala baru aku nalkong kalarian. Tagoncing allo moga ro motoro e manaro kong kamale. Ya? Begitu. Makanya di tasbih ini ada penjaga di luar supaya amangi massempajang. Gitu. Istilahnya ini kan terganggu, pasti. Sebab ko massempajang mena tau biasa mopa pasti terganggu. Kecuali wali memang dipegang hatinya oleh Allah. Iya ko tau biasa mo degaga iya tu. Ko engka tau makkeda de nalesse paringerrang ko jamo tau mateppa. Ko tau mainga, kecuali tau marenna massempajang wedding jaji. Pada metona kena maringerrang. Nah, itu. Makanya manusia itu ketika dia salat masuk mutam, makanya engka istilah patempele to. Karena ada yang menambah. Makanya jangan kecewa ketika sholat kita belum sempurna. Itu juga salah satu caranya Allah supaya kita banyak melakukan sunnah. Itu penting. Tapi aja ni attungka, kalesse-lesse to. Pak maddupa-dupa motu tau mappangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappangolo yakimi makkeda naitaka, engka to tau mappangolo alena metto nita alena menre mangolo. Idi mani bakke ga meta pake. To, iya ko engka makkeda yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, dia menyaksikan saya duduk, itu tawadu. Iya ko makkeda menre nita alena menre la yase, ya silakan. Makana kagam to pake to salatu mi'rajul mu'minin. Makanya yang penting taissengi bacana, taisseng toni maknana, kemudian pakanjaki garakatta ko massempajangi aja niakka doang alewe. Pa engka to tu tau massempajang mapeddi maneng alele nataro to sideppe. Namo sikkuna kemana to kaddo. Itu sebenarnya ndak. Itu sholat itu ketawaduan. Itu penting. Makanya ko enggak, engka to tu bicara biasa. Nasa, ih, ko de missengi sa nassempajang makkadaro tumba lalinro de ga mulolongeng. Bicarana tau de nassempajang itu to sappa poli. Pa rata-rata itu tau mabbicara make itu, Pak, tau de nassempajang. Sappa ni gare? Nangka tau makkeda, "Ih, sian de muissengi sa nassempajang makkadaro tumba lalinro de ga mulolongeng." Rata-rata tau de nassempajang itu. To? Makanya ko gurutta tu istilahnya sederhana, makkeda nalai deceng ko engka nabellang. To? Ko makkeda na makkadaro tumba lalinro de ga mulolongeng, ka napalolongeng ko engka nabellang. Gitu. Ipodangngi makkeda engka natu ko engka daripada de gaga. Prinsipna gurutta itu, itimbang makapai tenritimbang anu de. Bettuanganna ko engka mujama engka itajang, ko de ga mujama de ga itajang. Selesai. Iya, pokok makkeda de, yang penting ujama mi ya, Puangnge pa matu misseng. Kan selesai. Ya, justru kadang orang bodoh itu, Pak, banyak masuk surga. Apa iya tu tau macca mega ladde pikiranna tapi de najama. Iyo po tu tau bodoh nasa ide je gaga ya Puangnge mani bawang. Karalo ko Pak bila riase ko memang sempajang makkeda mani idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iya, yang bergaga. Iya. Karena itu penghambaan. Istilahnya ini penting. Tapi iyaro sempajangnge ka dena mungkin tatambah palanna to. Iya ko sisebbu rakaat tajama ka seko tomi tu. Tacoba gere rekeng. Iya ko sisebbu rakaat sempajang tajama ka sisebbu tomi appalanna, dena gaga tambahanna. Aja tatajangi makkeda ko mate ka matu tatambah, tidak. Itu mustahil. Tapi engka gaga metta appalanna, engka passidekka. Itu sedekah. Mage passidekka, nasaba namoto mate ko namanfaatkan ite matteru-teru iya tu. Jadi, iya ko meloki toli tama pahalana matteru tastor, ilmu yang dimanfaatkan atau amal jariah, atau engka anak tamaega-ega, namakanja ibadana. Makanja tu ko megai anak, kanja. Tassitengnga losi, kanja. Enneng. Ya to? Iya ko dua mi, Pak, ai macipi mo, Pak. Pak, iya ko dua mi, iya ko ciddi kiru, ciddi gimpi, aga de merennong. Ya to? Penting memang to maega. Nasaba magai akkaresona nanae makkasiwiang nalolongeng tomatoae, nasaba engka yaseng okko agamata syafaat pahala. Yang penting purai makkibua deceng ananae, engka tawana tomatoae. Iyana riaseng syafaat, kecuali engka ciddi tau panrita makkeda, "Iya ko de muhakekai anakmu, de mualeng." Apa iya nanae ko jaji tergadai, makatenni, lappessangi gadaiannya dengan tabus, gadaiannya dengan akikah. Jaji iya ko engka galu muappakatenniang, kadi muala selena to? Kadi muala selena ko mappakatenni galukko. Jaji, iyo poko pura mupapole ka muala, maka lepaskan gadaiannya dengan akikah. Iyanatu ampai makkeda ambo'na tu isuro hakekai anakna, tannia nenena. Iyo poi di lao gi sesa. Iwajani ko ambo'na makai gadi baluka galu ni pabbotting, sisenna jajianna nabawa si nenena nalengi bembe. Ambo pakunrunna. Idi hakekaiwi nasaba anakta idi memang punnaiwi deceng. Makanya di situ ada ulama berdebat, ya ko engka tau na anak-anak pura mo tuo, okki laleng wettanna indo'na, najaji natakko mate, akekaiwi, supaya mappunnai matu ko sunu monri. Engka makkoro, engka to makkeda de, pitung esso pi, iya ko iya idi mani bawang, iya ko engka masagena na macenning atita pigau'ni, pangka mo palabai, iya mi ko macipi aja na. Selesai to, de natappaki bako makkiro. Pak, maka je tu wata, ko laletta mi polangi te na de nulle te molai. Maka raji, Pak. Okko pahata, salama, makanya okkoni tu gunana perbedaan pendapat e. Nalengi lala supaya to masagena de nasessa manengi tauwe. Pada mia tu makkadang-kadang ka nabitta, uttuna jolo tappa nappa limanna. Engka to makkada biasa limanna nabitta nappa uttuna. Nalengi laleng iya tu, idi to mapaddi lekka e. Pakeni aro yolo lima tappa na uttue. Kan makkiro. Tau madodo-dodong iyarega tau maloppo-loppo makkeda iyana uttuku la yolo ya Pak Ustaz paja na massempajang. Bettuanna masessana. Tapake ni, makanya itu perbedaan pendapat sebenarnya membukakan jalan mudah untuk agama. Itu. Ini penting. Makanya itu Pak, ko to magguru fikih, de naweddingi mala saulu. Aja takkeda magi paccaramae na liassiro, liattiro, liattiro. Magi na tuli mappangewang ustaz e. Makko memang supaya idi tau de nengka tagguru taisseng. Makkeda engka pe makko, engka pe makko e, tapi teni. Pada ko to tama warung itu, engka tempe, engka tahu, engka nasu bale, engka wette tello, idi mani kega metala. Nako dipalenna manemmui, makko mati tu agamata, Imam Syafi'i, makko iya Imam Malik, makko iya, iya pa e tau idi mani, kega meta pitte. Yang penting aja tappa sigaru. Ya toh? Ini penting. Makanya itu, tapi engka tia pendapatna Imam Malik, Pak Bu, nalak kelekku. Nalak kelekku, Pak. Makanya tia, ko engka begini, Ramadan. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau manre ko ramalangi, nattungka manre ko essoi tanpa uzur, suro iya tuttolai puasana 60 essona. Tennia berhubungan badan, manre siba minung. Iya ko Imam Syafi'i kan nanti berhubungan badan baru bisa mengganti 60 hari toh. 2 bulan berturut-turut. Iya ko Imam Malik nasa de, namo manre. Aja kama makalasi matu. Ko botting paru na macinna. Nasa jolo tello minung nappa berhubungan. Ka wae mi pabatali puasana to. Tennia hubungangnge. Berarti siaga natolai? Ciddimi. Apa minungngi? Coba deh. Jadi Imam Malik itu menghalangi orang mengakali agama. Kan makanya Imam Syafi'i berhubungan badan, ya ko berhubungannya batalkangi puasamu, berarti mesti muselle 60 essona. Makanya mako to minung jolo nappa berhubungan. Kan tennia hubungannya pabatali, barinungnge mi, berarti ciddi mi tolai. Itu kare. Itu Imam Malik menjaga ini. Itu ampai panti ya guru mazhab e, Pak. Pada mi itu manu e biasa urampe, makkeda ko engka manu naleppo to narappa na ulunna rampa-rampa lima na aja na tagere. Ku Imam Syafi'i. Abbe bannya, Pak, namo de mugere mate to. Makalasi manu pe mugere. Itu. Kan menuju lokko nya mate angenna. Istilahnya namo mu ita-itai mate toni. Jadi iya to gagai sitongenna sudah mati, cuma berproses menuju kematian. Dena pada ko pannina mi polo, ajena mi polo, dena marigaga. Tapi rappa ulunna. Pole ka ko palaleng lao Penrang, ko resi e. Engka manu naleppo oto tare, taleppo ko bamperna oto tare. Lari punana gere. Pura nagere nakka napitanga nasaba di muyanre. Maka karena dia kan tajaka, wedding moga yanre bettuanna napura je ugere. Makkeda ma iya talani kamu palaba ya Pak Imam Malik na palaba. Makkeda Imam Malik salama kedo mopa, wedding mopa gere Pak, de pernah garuhna tu. Yang kedua ko pura mugere nang kamu darah miti ko bekas pamotoangi berarti ada pengaruhnya. Boleh dimakan. Ya, ko Imam Syafi'i de, sama kalasi mana ko mugere. Itu. Eke kana meta pake. Ya ko manu loppo pake Imam Malik. Ya ko anak manu pake Imam Syafi'i. Tapi kan jadi masalah ya pendapat itu, magai. Engka kaidah. Iya ko loki pasae melli ayam potong, nagere itai nagenna 10 nagere napatamo ko darongnge nasitenre namate ka bangkai. Nasaba sitenre nami namate. Ku Imam Malik ipake. Iya ko Imam Syafi'i kan tidak. Yang penting pura igere ni patama de nanti masalah. Karena yang pertama dihitung. Itu kan jadi masalah toh. Ya, makanya itu pabbalu ayam potongnya hati-hati. Pak mega to tu pabbalu ayam potong, de na bismillah manu nagere. Nalekko bami pani, nalekko ulunna, naseng 45 sebbu ko iya tu. Apa engka tau makkutana? Engka makko. Pak, maggere tu lima kutana te nasa 50. 45 ko iya tu. De je na bismillah. Itu. Itu. Ini penting. Makanya ya ko ya loki melli manu, usahakan idi gere. Namo makkunrai wedding mato maggere tu. Mereka. Ne mereka tapaccuri, taccuri ni batena maggere, nalokko panina, rekko ulunna nappa nagere. Ne mereka yang penting mak bismillah ki, baca bismillahi Allahu Akbar. Ribaca. Kata pelak moto. Wah, sangi de tapalak makunru to. Wah, kagampang tu bacana maggere. Ya miko ada-ada na maggere, adab-adab ya malampe-lampe. Kamakkada jenne ko jolo, nappa maggere. Pak mega to tu tau manu e najenneki nappa lena de najenne. Mega imatta makkoro. Oh, karena dia tidak pahami itu kaidahnya. Menghadap ke kiblat Baitullah, taroi matareng pisoe. Kemudian aja ni appitang, kanja'na ki palenna okko yawana allonna sapingnge, ko sapi megere, palenna yo piso ko yawana allonna. De nawedding yappita yasa piso ko seddena nu melo gere. Aja pada peka. Nah, oh, iyana tu nasa Nabitta aja mugere kedua, bettuanganna musessai. Dan palinrungi ero kongka saping igere atau gaga, aja muappitang tulu paddeppe ko tu palala matanna mite sibanna igere, jangan. Mage, itu karena lembutnya hati Nabi dalam Islam. Namo anu melo iunu, tetap tu harus dijaga perasaan. Magi cicca e, Pak, ko lai bampa, cica mi bampa na mate 150 appalanna, tapi ko kedua meni bampa nappa mate, 100 meni appalanna. Kenapa? Karena engkau sudah ada unsur menakuti dan mesiksa. Kira. Itu tidak boleh. Itu agamata lembut sekali. Gitu. Jadi makanya itu, Pak, namotu sitonganna, tapi di paccaramai je maraja, Pak, maderri mega tau tersinggung. Maderri mega. Tapi maderri ke makarmana, kemana-mana ustaz e mappamale mabbere selleng, ya mana nakenna lettu mabbere selleng pe emang. Itu jadi kadang kala ini jadi masalah. Makanya upasangi, iya dua tajaga ya, sempajang, jagai, jaga sholatnya. Di Passapari alhamdulillah. Tajagai, jagai sempajatta. Utamanya sholat sunnah juga tajaga. Sebab ku itu makatoi gappala tu sempajang sunnah. Kapa tempele to. Pak, namoje tu ko engka bang motoro, na bettu, de itu nama lesi lari. Tapi iya ko engka pattempele, kan itu tukangi, makko mati itu sempajang parellu. Iya nengka masalah-salah cedde. Iya natu iya tempele ke sempajang sunnah. Iya miko sempajang sunnah, mi bana jama sabaraki. Pattempele bana puna degawa dina tempele. Iya natu tau masessa matu de. Macanne wicang pattempele na degawa dina. Mattarawe pite nangka, malleppa pite nangka. Makanya ini penting saya wasiatkan, ini sholat harus dijaga. Apalagi ini bulan Rajab, tapi istighfar tau na, itu makanja apa, engka tu ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Jadi ya ko waktu sahara istighfar ki, makanja lada itu cappa'na tahajud, sebelum masuk subuh. Sahara itu kan kita mengatakan makan sahur toh. Di situ turun shift malaikat. Jadi ero malaikat pajjaga essoe noni. Makanya di situ ayam berbunyi itu. Di menjelang subuh itu sebenarnya memang di situ. Jadi, mega tau istirahat matinro koro. Padahal jangan, jangan. Di situ bagusnya sholat taubat. Assempajang sunat taubat. Maka dapekku niat bawang ni. Kada wakkatte massempajang sunat toba dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Makkiro magampang to. Makkada kege pala yolo wittiri e. Ah, de namarigaga yolo wittiri. Ah, wittiri ki pura ki mawittiri nappa meki massempajang sunat toba, de namarigaga. Engka memang haddese'na Nabitta makkada akhirkan witirmu. Menurut penjelasan Imam Nawawi, makkada akhirkan witir bettuanganna okkui cappa'na sempajang parellu mutaro wittiri e, aja nokku yolona. Kega yaseng. Makkeda ko pura ko massempajang mangaribi, mawittiri no aja, purapi issa. Iyanatu ampai Abu Hurairah pura issa nawittiri. Tania sempajang sunna, ah. Tania sempajang parellu namassu. Akhirkan witirmu bettuanganna, paccappurangi wittirimu aja pura massempajang mangaribi mawittiri de, purapi issa mujamai. Jadi akhirkan di sholat fardunya. Engka to makkeda de, iya manenna, tapi sisalani sibawa pangkaukenna Abu Hurairah. Apa iya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa, mawittiri ni, pekkoni. Makanya di sinilah ulama karena membaca semua hadis, nasa, oh, iyaro wittiri, tania sempajang sunna namassu makkeda akhirkan. Agai pale sempajang parellue mi onronna makkeda ja kamma ka iyaro wittiri jama wenni to. Makanya makkeda usahakan lakukan setelah Isya, jangan lakukan sebelum Isya. Iyanatu nakkeda cappa'na monroi taro. Ka subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tama matu koro, lakukan. Ko makkeda meka mamoto pa matahaju, silakan. Sianrakang. Tellu, makanja. Iya ko de tulle tellu ciddina. Apalagi ko macipi ni wettu massalawa ni te kada ciddi bawanna. Makkeda aga nania, nakkeda bani usolli sholati sunnatil witri rakaatan. Makkeda de wissa mabbasa Ara, kada bani. Mawittiri kapo sirakang mani, Allahu Akbar. Misalnya, maka gampang. Itu. Makunru. Itu. Ini penting. Makanya sebenarnya itu mudah. Iyami ko sempajang sunna tu, wedding lai dua niat na ciddi sempajang. Wedding dua niat. Bisa sholat sunat taubat sekaligus sholat sunat hajat. Makanya bisa sholat qabliyah sekaligus sholat sunat tahiyatul masjid. Bisa itu. Iyami ko parellu de na cocok. Jadi itu sempajang sunnah wedding dua niat. Pada mui puasa sunnah, Pak. Meki mappuasa sunnah Rajab, silakan. Apa Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, makkeda mana sunnah puasa Rajab satu bulan penuh. Makkedai Ahmad bin Hambali, makruh kalau satu bulan penuh. Nanti berhenti makruh, aja muappuasa siesso. Okko Rajab atau tambaiwi siesso saliwenna Rajab. Dena idi mani. Tapi dena iya tu tamo ko Facebook e, tamo ko WA e. Siapa yang puasa 1 Rajab sama dengan puasa 100 tahun. Siapa yang puasa 2 Rajab sama dengan 200 tahun. Siapa yang puasa 3 Rajab sama dengan 300 tahun sampai 700 tahun. Napa makkeda, siapa yang memberikan informasi tentang puasa ini, pahalanya sama dengan 80 tahun. Tolong share dan like. Nggak jadi masalah. Makanya kita harus pakai dalil Nabi itu pernah puasa satu bulan di bulan Rajab, hampir tidak pernah berbuka. Tapi setelah itu Nabi hampir tidak berpuasa. Itu hadis. Makanya ulama mengatakan, oh, ini pasti sunnah. Tapi memang makanja to mappuasa ko uleng Rajab, nasaba matanre appalanna. Karena itu bulan haram. Paham ya? Ini mangala puasa, puasa ki. Pak, kami tu tau, Pak, de nulle mappuasa, nasa iyaro ragi ramalang sa disipanrasa-rasa. Tapi leangi nonroi magala, mungkin dia kuat bersedekah atau kuat berzikir atau kuat dalam sholat. Ide itu na pada-pada mana te, makanya jamota manulada makkeda, "Uh, sianu ni anu kuiye, cocok ni." Siaga ni sumbangatta, tapi engka tau kalaki dalam zikir. Pada lihat tau, Pak, pada lihat. Masing-masing orang memiliki keistimewaan menghadap di hadapan Allah. Jadi nawedding itu cuma kami tu tau suku, makanja tu sumbanganna, makanja tu sikirina, makanja tu ibadahnya, makanja tu puasana kami mato. Tapi de nakko mana, na mustas de tu nakko mana. De. Penting ini saya sampaikan. Makanya dalam masalah-masalah keagamaan kita tidak boleh berbangga. Sebab magai, ketakaburan itu sebenarnya justru menjauhkan dari surga. Ku massempajang, Pak. Ya, makanya aja itu kong kesempajang Puang Allah Ta'ala minai di misseng. Makanya, Pak, saya pernah baca hadis itu, engka eppa tau, Pak, wedding tama suruga, de na anteri. De na anteri tama suruga. Bettuanganna, wedding tama, dia ko tama suruga, pada ko lai pasae na de na so pasa. Biasa ki runtu tau lao pasae ko de na so pasa. Tamani wettu e. Ipalettu ni di. Iya. Biasa ki lao pasae de na so pasa, maka Nabitta, dia akan masuk surga tanpa antrian. Tama suruga de nantri. Langsung tama. Namo melo lari jaji to. Kega, eppa ijama. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Kemudian wajarangi inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Magai? De tullei. Oh, marejji memang. 100 tau okko Rappang, Pak, dalle ko engka ciddi. Makanya ya ko tau Rappangnge bawang nonroi, na ciddi mi, ciddi to ko Pangkajene, ciddi to ko Juppandang, de meto nantri tama suruga. Pak, de na mega tau. Iya mani gare. Makanya itu orang pilihan itu. Orang pilihan. Itu, tapi kan marejing. Marejing to, magi na marejing. Nasaba hal itu sebenarnya betul-betul hanya mengharapkan rahmat Allah. Lai ujai, lai paujai, nai lodong itu salama. Itu biasa itu. Loro aja ko istilahnya itu sebaliknya memang to. Tau masekke, tau mabessa. Yopi di ko tau masekke nasa de barenna cau. To siakkaperrang sisele-sele moto je la yolo. Kami kata. Nah, ini nih jadi masalah. Makanya mudah-mudahan. Jadi saya wasiatkan pasti dekat tetap kanjaki. Makanja ladde tu ko sedekah subuh, Bu. Sedekah subuh, Pak. Ya ko engka balu-balu ta, akkibuaki celengan. Celengan, celengan biccu, kemudian setiap subuh isi 2.000, 2.000. Ya ko genna i 40 subuh, tapake millau doang. Imam Nawawi itu di Dimasyqi mengatakan, siapa yang bersedekah selama 40 subuh, maka itu bisa membuka pintu kasyaf. Bayangkan. Jadi rutin, rutin nah, sedekah subuh. Namu 2 sebbu mi, daripada 100 sebbu ya tomi ko ramalang. Yo. Jadi namu 2 sebbu mi, yang penting rutin. Aja mona megana jolo, yang penting istiqamah ki jolo. Istiqamah. Wae lagi ko tatti okko batue, maggoro batue, padahal tatti taciceng. Daripada massolo maka usu tapi 5 mi menne napaja. Artinya perlu dipahami. Makanya itu passidakka namo 2000 mi, 2000, 2000, 2000. Iya, engka to tu tau makanja, yale passidakka de na terima kasih. Kega, tau jangangnge. Saya pernah diberitahu gurutta itu. Bersedekah kepada orang gila itu tidak pernah berterima kasih dan tidak pernah kita menunggu untuk dipuji dan balasan. Salah satu latihan untuk sedekah ikhlas. No? Dan tidak sembarang orang gila itu menerima sedekah. Engka tu de na malai. Engka. Jadi ini penting saya sampaikan, saya kira ya no pangolongengngi, mudah-mudahan ini ada hikmah, ini bulan Rajab. Tapi tapakanjaki paddoangetta, Pak Bu, tilawi, tilawi. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Magai, kenapa kita berdoa balligh Ramadan? Nasaba banyak umatnya yang Nabi meninggal di bulan Sya'ban dan Rajab. Banyak. Makanya doa itu disampaikan ulama, saya pernah beritahu gurutta, yaitu ampai makkeda Nabitta wa balligh pada pirika Ramalang. Karena kenapa? Banyak orang yang meninggal di bulan ini. Onronna mau maega tau mati. Di bulan, kalau Rajab ini belum, nanti masuk Sya'ban itu yang agak ini. Inappa pada mu itu buah-buah yang kewettunna nasarobo. Kewettunna namega. Begitu sebenarnya. Makanya ini penting. Jadi yang atta memang ni, illau dongi namalampe umurutta no didapi Ramalang. Tapi engka ciddi aja tillau dongengngi namalampe umur, corona. Aja lalo namalampe umur, apa meni ulang tahun. Meni ulang tahun. Jadi tillau dongengngi, Pak, engka ko Sengkang gare, Pak, tomatoa kasi, yale dui. Nakkeda, "We, maneng karo sumbang, maneng ka dui," nase, dina corona, nase, "Mudah-mudahan mana kasi malampe sunga na masempo dalena corona." Nasengi tau. Ternyata tomatoa ko kasi bolana ri bawa dio ko petugas e na. Kutana nase maneng ka dui, nase dina corona. Sawe, mudah-mudahan na malampe sunga kasi. Jalalo idi. Itu, na sessa siki itu ko Ramalangi. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.